Assalamualaikum. Teh Ani. Teh Ani. Ih, kan aku belum telepon minta kamu kesini. Iya, nggak apa-apa Teh. Saya cuma mau ngasih kabar gembira. Mau pulang ke Bandung? Ayo, Bu. Pur! Pur dulu! Pur! Pur! Jak, Dedi kagak pernah kemari. Jak, lu ditanya malah diem aja lu. Pok, kalau lagi makan nggak boleh ngomong. Tisna. Tis. Oh. Jak, saya mau ngomong. Lah, itu lo udah ngomong. Ayo dah, mau ngomong apaan? Saya mau jadi badut. Assalamualaikum. Beh. Assalamualaikum. Babe. Lu yakin bisa, Tis? Kamu juga nggak yakin, Jak, saya bisa jadi badut? Tis, badut itu mukanya harus kocak biar anak-anak pada ketawa. Nah, lu kan mukanya melankolis. Bukan tuh anak-anak ketawa malah nangis lagi. Yang ada kejer. Saya mesti gimana tuh? Coba lu ketawa. Lah, kagak boleh lihat bangku kosong nih anak. Tajudin, bangun lu. Babe. Dari mana, Be? Nyari koran, buat nyari lowongan kerja. Babe mau kerja apaan? Bukan buat gua, buat lu. Si Pur kemana, John? Itu. Pur, saya mau ngomong. Sebentar. Kamu mau kemana? Gue haus, gue mau minum es dawet dulu. John, dawet John, satu. Oke deh. Penyanyi dangdut Yeni Dongkrak memulai debutnya. Malah baca berita artis, lowongan kerja. Itu dia, Be. Kagak ada. Ampeg amat sih rezeki lu. Assalamualaikum. Teh Ani. Teh Ani. Ih, kan aku belum telepon minta kamu ke sini. Iya, nggak apa-apa teh. Saya cuma mau ngasih kabar gembira. Mau pulang ke Bandung? Pur, udah minum dawetnya? Mau ngapain? Saya mau usaha sampingan, Pur. Jadi, tolongin saya atuh. Cariin orang yang jual baju badut second. Lu bercanda. Saya gak bercanda, Pur. Swear. Update status. Ada tukang ojek cupu frustasi mau jadi badut. CK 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 cekakak. Alhamdulillah teh, saya dapat panggilan wawancara kerja di perusahaan catering. Ih, senengnya. Iya, saya juga seneng. Tapi bingung. Ih, kenapa harus bingung? Saya belum hafal jalan-jalan di Jakarta. Udah, tenang aja. Saya yang nggak tenang, teh. Nih ada nih yang jual baju badut second. Alamatnya lo lihat sendiri deh. Ah, saya mah tahu atuh alamat ini mah. Deket. Aku juga tahu alamatnya. Ntar dulu gue mau narik dulu. Pur, Apalagi? saya cuma mau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Ya Pak. Bayar cuy. Kok saya? Itu kan punya Pur. Tapi kan kamu yang habisin cuy. Ini, aku punya HP bonus dari belanja. Kamu pakai aja. Buat saya, teh. Iya, sekalian nanti aku installin peta yang bisa ngomong kayak gini. 100 meter belok ke kiri, 100 meter di depan belok ke kanan. Gitu. Terima kasih, teh. Iya, biasa aja. Yang penting kamu bisa kerja. Bisa, meren. Lah, malah dia tidur. Tidur dalam. Iya, Be. Bantuin, Be. Makasih Mas Pur. Ya Pak. Oh iya, Kang Tisna jadi mau jadi badut. Kenapa Pak Sofian ketawa? Dengar Tisna mau jadi badut. Lucu. Tisna nggak lucu ah. Saya ngebayangin kalau Mas Pur itu gabung sama Kang Tisna. Pasti jadi lebih lucu. Assalamualaikum, Mak. Mak. Assalamualaikum. Mak lu kemana? Nggak Kagak tahu, Be. Belum nyaut. Ada elo, Tat. Ada gue juga, Mai. Bu, tadi Mas Pur cerita. Katanya Kang Tisna mau jadi badut. Yang bener, Pak. Terus. Sampai sejauh ini sih belum ada terusannya. Ini, Be. Ya, makasih ya. Kalau dari 3 toples kue ini lu dapat 75, untungnya lumayan juga ya. Alhamdulillah, Be. Iya, berarti anak gua si Tajudin kan nganggur tuh. Bisa ikutan dong. Ikutan apa? Bikin sama jualan kue. Jangan! Lah, lu dari tadi kompak mulu berdua.